Dawidi abashe kubayobora. Usiku wa leo ijoro ry'uno munsi Mungu aguse mtu Imana igira ukora ku ajili mutima yako kwa jina la Yesu Kristo. kubwawe mu izina rya Yesu. Aliyokuja ajili ya Yesu Abaje kubera Yesu hata kuwe na vita nubwo haba intambara hawakimbii ntabwo bajya lakini bibahunga wanaipigana. ariko barayirwana. Nikifurahia kuwa kwa madhabahu haya Nishimiye kurwa kuri kano gatuti aya masaha mara tena kwa mara nyingine ikindi nanone kandi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amina. Kabla hamjaanza huduma hapa, imbere yuko mutangiza umurimo hano hantu, tulikuwa pamoja na mchungaji wenu, twari turi kumwe n'umushumba wanyu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo mtu wa kwanza kufika hapa, umuntu wa mbere yageze hano, niko umoja kati ya hao. Nje ndi muri abo bantu ba mbere batangiye kugera hano. Na tuliweza kuomba kandi twashoboye gusenga na Mungu akafungua milango, kandi Imana yafunguye imiryango, nafasi hii ikaweza kupatikana, kandi aha hantu hashobora kuboneka. Tushangilie Bwana kwa makofi kwa hayo. Dushimire Imana tumukomera amashi. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tunaenda kuomba Mungu, kubw'ibyo tugiye gusenga Imana. Baadaye ya kusikia neno la Mungu, dushoje kumva ijambo ry'Imana, tutaenda chukua nafasi ya kuomba. Turaza gufata umwanya wo gusenga. Na naamini ya kwamba Bwana atatutenda mema. Ndizera yuko Imana iribu tugirire neza. Tumekuja kuomba. Twaje gusenga. Na ombi langu ni moja, kandi icifuzo canje ni kimwe. Na wewe pia ombi lako natamani liwe moja. Ndizera ko kandi ndashaka ko nawe icifuzo cyawe kiba kimwe. Na neno la Mungu litatuongoza katika maombi hayo. Ijambo ry'Imana riraza kutuyobora muri ano masengesho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. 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 Amen. Amina. Mama huyu nampenda sana. Uyu mama ndamukunda cyane. Huwa namfuata kwa mtandao. Nkunda kumukurikirana ku mtandao akitafsiri mu gihe cyo kuba ari mwarasemura. Nasikia nafurahia. Kandi numva nishimye cyane. Kwa hiyo kila mahubiri ya hapa buri gihe ibibwirizwa bya hano huwa nayafuata nikiwa mahali niko tu. Kubikurikirana ahantu hose mbandi. Sababu mchungaji wenu kubera ko pastor wanyu tayari amesha kuwa rafiki yangu. Tayari yabaye inshuti yanjye. Na tunaishi kwa plote moja. Kandi duturanye muri plot imwe. Kwa hiyo Mungu ametenda mambo makubwa. Imana yakoze ibidasanzwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tufungue Biblia zetu. Kubw'ibyo tuweze dushobore kubumbura ibitabo byacu. Tuweze kusoma, msomaji atatusomea. Samueli wa kwanza. Samueli wa mbere. Haleluya. Nafurahia tena. Mungu akubariki. Samueli wa kwanza. Samueli wa mbere 22. 22. Mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Murongo wa mbere kugeza ku wa kabiri. Msomaji anaweza katusomea. Bashobora kudufasha bakadusomera. Soma tena kwa nguvu. Soma cyane n'imbaraga ili tuweze kusikia. Kugira ngo twumve neza. Na wale ambao wako Kongo, Burundi, Rwanda, abari muri Uganda, Kongo, Amerika waweze Uganda, kusikia. muri Amerika bose bumve. Amen. Tusome Yohana 1 mstari wake wa 6 hadi wa 7. Yohana 1 mstari wa 6 hadi wa 7.
Yohana 1 mstari wake wa 6 hadi wa 7. Yohana 1 ku murongo wa 6 hadi wa 7. gatandatu kugeza kuri 7. hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana. Uwo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizera. Amen. Rudi tena. Subiramo. Yohana igice cya mbere kuva ku murongo wa 6 kugera ku wa 7. Hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana. Uwo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizera. Amen. Luka 2 mstari wake wa 36. Wa 36. Naweza kutusomea. Yeah. Luka 2 mstari wake wa 36. Ndiyo. Endelea. Komeza. Noneho amara imyaka 84 ari umupfakazi. Yahoraga mu rusengero aramya Imana, yiriza ubusa, asenga ku manywa na nijoro. Endelea. Komeza. Muri uwo mwanya nawe araza ashima Imana, avuga ibya Yesu, abibwira bose bari bategereje gucungurwa kw'i Yerusalemu. Abibwira bose bari bategereje kugira gute? Akaambia wote waliokuwa wakisubiri kuokolewa kwa wana wa Mungu. Amen. Samueli wa kwanza 10:24 hadi 27. Samueli wa mbere 21 hadi 27. kugeza 27. Samueli wa kwanza mlango wake wa 10 mstari wa 24. Samueli wa mbere 10:24 hadi 27. kugeza kuri 27. Samweli aherako abwira abantu bose ati, mbese mubona Uwiteka yatoranije ko ntawe uhwanye nawe mu bantu bose? Nuko abantu bose batera hejuru bati, umwami aragahoraho. Nuko Samweli aherako asobanurira abantu imihango y'ubwami, ayandika mu gitabo, agishyingura imbere y'Uwiteka. Maze Samweli asezerera abantu bose, umuntu wese ajya iwe. Sawuli nawe ajya iwe i Gibeya, ajyana n'ingabo zimushagaye, izo Imana yakoze ku mutima. Izo Imana yagize gute? Izi Imana yagize gute? Zile Mungu alizogusa kwa moyo. Pasome vizuri. Subiramo neza. Sababu mafundisho yako hapo. Kuko inyigisho ziri aho ngaho. Ndiyo. Tushangile Bwana kwa makofi kwa jina la Yesu Kristo. Menshi mu izina rya Yesu. Haleluya. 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 Kanisa kubwa haleluya. Torero rinini haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yachi. Tuwe pamoja muda kitambo tu.
tubane mu mwanya muto gusa alafu tuchukue nafasi tuombe Mungu. kugira ngo dufate umwanya wo gusenga Imana. Ombi ambao ninaleta kwako Isengesho azanye kuri wowe ni neno ambayo inasema hivi: ni jambo rivuga Mungu aguse mtu kwa moyo. Imana ikora umuntu ku mutima. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imana ishimwe Bwana cyane. Yesu asifiwe. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio ombi moja ambao nimeleta jioni ya leo. Iri ni ryo sengesho azanye kuri uyu Na mugoroba. sitaenda kinyume na neno la Mungu. Kandi ntabwo ari bujye kure y'ijambo Biblia ry'Imana. imetueleza ya kwamba Biblia iravuga yuko wana wa Israeli wakaomba mfalme kama mataifa mengine. basaba umwami wa Isiraheli nk'ayandi mahanga. Na Mungu akawakubalia. Imana irabemerera. Akawapea Samueli. Imana ibaha Samueli. Sauli. Ibaha Sauli. Sauli yeye ndiye mfalme wa kwanza. Sauli niwe mwami wa mbere wa Israeli. Wa Israeli. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imana ishimwe. Biblia inasema ya kwamba Biblia ivuga yuko yeye Sauli alikuwa ni mrefu yari muremure kuliko wana wa Israeli wote. yarutaga abisirayeli bose. Wakati alipochaguliwa igihe yatoranywa kulikuwa na makundi mawili. hariho ibikundi bibiri. Na ninataka nikueleze ya kwamba ndashaka kukubwira kwa yuko maisha yako mu buzima na bwawe kwa maisha kanisa hili n'ubuzima bw'iri torero kuna watu wawili. hari abantu babiri. Na hao watu wawili kandi abo bantu babiri mmoja ndiye ambao unaruhusiwa kwenda naye. umwe ni wewe wemerewe kujyana nawe. Ukienda na yule ambaye umeruhusiwa kwenda naye ni ujyana na wa undi wemererwa kujyana nawe utafanyikiwa kwa maisha yako. uzahirwa mu buzima bwawe. Lakini ukienda na yule ambaye hafai kwenda na yeye ariko nujyana n'uwo mudakwiriye kujyana utaumia kwa maisha yako. uzababara mu buzima bwawe. Biblia inasema ya kwamba Biblia iravuga yuko wale ambao babandi Mungu aliowagusa kwa moyo ab'Imana yakoze ku mutima ajili ya Sauli ku bwa Sauli wakasema Sauli anastahili. baravuga ngo Sauli arakwiriye. Unajua mtu ambaye Mungu amegusa kwa moyo ajili yako, umuntu Imana yakoze ku mutima ku hata bwawe ukiwa mfupi nubwo waba mugufi kwake yeye anaona wewe ni mrefu. kuri we nawe kuri muremure. Hata ukiwa nubwo waba hauna sura ya kuvutia nubwo waba udafite isura nziza kwake yeye unamvutia. kuri we ububoni akuri Sababu mwiza sio yeye kubera ko atari bali we Mungu ariko Imana amekuchukua wewe Imana yafashe na wowe akamuweka kwa moyo wake. imushyira ku mutima wawe. Oh, haleluya. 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 Kanisa hili iri torero linahitaji watu ambaye Mungu amewagusa kwa moyo ikeneye abantu Imana yakoze ku ajili ya mutima hii huduma. bw'uyu murimo. Muimbaji umuririmbyi ambaye amejileta umuririmbyi yizanye Bwana hajamgusa kwa moyo Imana itamukoze ku ajili ya mutima hii huduma bw'uyu murimo ataleta vurugu. azazana ibibazo. Osemene haleluya. Vuga haleluya. Wale ambao Mungu amewagusa kwa moyo ajili ya ab'Imana Sauli, yakoze ku mutima ku bwa Sauli. Biblia inasema ya kwamba Biblia iravuga yuko wakaenda naye bajyana nawe wakaleta sadaka bazana amaturo wakampea baramuhereza wakasema Sauli, baravuga ngo wewe Sauli unafaa kuwa mfalme wetu. baravuga ngo ni wowe ukwiye kuba umwami Lakini wacu. wale ambaye Mungu hajagusa kwa moyo ariko ab'Imana itakoze ku mutima wakaanza kusema, batangira je, huyu kuvuga atatusaidia nini? baravuga ngo yazadufasha iki. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Imana ishimwe. Maombi yangu siku ya leo, amasengesho yanjye uyu munsi katika usiku wa leo, muri iri joro ry'uno munsi Mungu aguse mtu kwa moyo Imana ikora umuntu ku mutima ajili yako, ku bwawe ajili ya hii huduma, bw'uyu murimo ili aweze kukushikilia, kugira ngo ili agufashe aweze kukuelewa, kugira ngo ili akutahure aweze kwenda pamoja na wewe, kugira ngo abashe kugendana ili nawe aweze kukutetea. kugira ngo abashe kukuvuganira. Semene haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Mtu ashimwe. ambaye Mungu aligusa kwa moyo ajili yako, umuntu Imana yakoze ku mutima ku bwawe hata hauna kitu, nubwo ntacyo waba ufite atangangana na wewe. azakomezanya nawe. Haleluya. Osemene haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Biblia imetueleza kwamba Biblia itubwira yuko Daudi akiwa katika hali ngumu Dawidi ari mu bihe bigoye ya wito wake, y'umuhamagaro we. Sauli huyu Sauli ilifika wakati hageze igihe akatupa njia ya Mungu. ati inzira y'Imana. Mungu akamchagua Daudi Imana itoranya Dawidi ili aweze kuwa nafasi ya Sauli. kugira ngo abe mu mwanya wa Sauli. Lakini wakati huyo, ariko icyo gihe wakati wa kuwa mfalme yeye ulikuwa bado. kuko igihe cyo kuba umwami cyari Biblia kitaragera. inasema ya kwamba Biblia ivuga yuko Sauli akajua kile ambacho kimo ndani ya Daudi, Sauli amenya ikiri mu mutima wa na Dawidi akaanza kumtafuta rero atangira ili aweze kumushakisha kumwangamiza. kugira ngo amwice.
bamwice. Oh, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Kuna vita hari intambara zinaletwa na kile ambacho Mungu alichokiweka ndani mwetu. zizana n'iki Imana yashize muri Kuna wowe. vita hari intambara ambazo zinakuja ziza kulingana na mahali ambapo tunakwenda. kubera aho turi kugera. Oh, haleluya. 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 Biblia inasema ya kwamba Biblia ivuga yuko wakati huo ukawa wakati mgumu kwa Daudi. icyo gihe cyabaye igihe kigoye kuri Daudi. Ikabidi atoroke kiasi. biba ngombwa ko abahunze gato. Akakwenda. Aragenda. Akamkimbia. Aramuhunga. Lakini alikuwa anajua ya kwamba ariko yarazi yuko wakati wa Mungu ukifika, igihe cy'Imana kile nikigera, ambacho Mungu alichokisema cy'Imana yavuze kitatimilika. kigomba gusohora. Oh, haleluya. Haleluya. Jioni ya leo ninakwambia alichokisema Mungu cy'Imana yavuze kitatimilika. kizasohora. Ukisoma Biblia, iyo usomye Biblia utapata ya kwamba Daudi usanga Daudi alikuwa na uwezo wa kumuua Sauli, yari afite ubushobozi bwo kwita, lakini hakuweza kumuua. ariko ntiyigeze Sababu wito wetu sisi kubera umuhamagaro wacu hautukubali kutukana. ntabwo twemerera gutukana. Wito wetu sisi umuhamagaro wacu hautukubali kupigana. twemerera kurwana. Sababu Biblia inasema ya kwamba Biblia iravuga wale ambao tunapigana na wao sio wa mwili na nyama, bali ni roho chafu za mahali pa juu. Ariko ni imyuka mibi y'ahantu ho hejuru. Semeni haleluya. Haleluya. Daudi alikuwa na uwezo Daudi yari afite ubushobozi Sauli, bwo kwica Sauli, lakini hakumuua. ariko ntabyo yamwishe, aramwihorera. Acha nikwambie jioni ya leo, wakati wote igihe cyose uache Mungu akutetee. ureke Imana ikuvuganire, uache Mungu akupiganie. ureke Imana ikurwanirire. Semeni haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Daudi akakwenda. Daudi aragenda. Cha kushangaza, igitangaje, Biblia imesema ya kwamba Biblia ivuga yuko ndugu zake bene wabo pamoja na wengine n'abandi walikuwa 400. bari 400. Halo. Na Biblia inasema ya kwamba Biblia iravuga yuko walikuwa na madeni, bari bafite amadeni, walikuwa na mashida, bari bafite ibibazo, lakini ariko hawakwenda kwa Sauli, nibagiye kwa Sauli, hawakwenda kwa mtu mwingine, nibagiye ku wundi muntu, bali wakaenda kwa Daudi, bajya kwa Daudi ili aweze kuwa mkuu wao, kugira ngo abe umukuru wabo. Cha kwanza, icyambere, Daudi na yeye, Daudi nawe yuko katika matatizo ya wito wake, yari afite ibibazo by'umuhamagaro, hana mahali pa kuishi, na ahantu ho kuba, yuko msituni, yari ari mu ishamba. Haleluya. Haleluya. Lakini hawa ariko abo ambao walikuwa na madeni, abo bari bafite amadeni, ambao walikuwa chini, abo bari ambao walikuwa na huzuni, abari bafite ibibazo, wakajua ya kwamba bamenya yuko uyu nguyu ndiye ambaye atakayetuongoza, uyu ni uzatuyobora. wale ambaye Mungu amewagusa kwa moyo, abimana yari yakoze ku mutima, hata ukue kwa nyumba ya mabati, nubwo waburi inyuma y'amabati. Oh, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watakufuata tu, bazagukurikira. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambaye Mungu amegusa kwa moyo, abimana yakoze ku mutima, ajili yako, kubwawe, hata uwe na kiatu kimepengama, nubwo waba ufite urukweto rwarahengamye, watakufuata tu, bazagukurikira. Unajua shida, ikibazo, kuna wakati hari igihe tunakuwa na shida sana, tugira ibibazo cyane, wakati igihe tumekataliwa, igihe twanzwe, wakati igihe hatueleweki, igihe tutumvikana, wakati igihe hawatusikizi, igihe batatwumva. Acha nikwambie, reka nkubwire, yule ambaye Mungu hajagusa kwa moyo wa Imana itarakora ku mutima, hawezi akakuelewa, ntashobora kugutahura, hawezi akakusikia, ntashobora kukumva, hawezi akakuweka mbele, ntashobora kugushyira imbere. Ombi lako isengesho ni ryawe kuita ule ambaye Mungu nuguhamagara wa wundi amemgusa kwa moyo wako, Imana yakoze ku mutima kubwawe. Semeni haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Daudi akiwa porini, ari mu ishamba, hana kitu, ntacyo afite, watu 400 abantu 400 wakakuja baraza ili aweze kuwaongoza, kugira ngo abashe kubayobora. Haleluya. Haleluya. Hao watu, abo bantu, kuna kile ambacho wameelewa katika ulimwengu wa roho, hari icyo bari bamenye mu buryo bw'umwuka. Hawakuona udhaifu wa Daudi, babonye intege nke za Daudi, lakini walisukumwa, barasukumwe ili Daudi aweze kuwaongoza, kugira ngo Daudi abashe kubayobora. Usiku wa leo, ijoro ry'uno munsi, Mungu aguse mtu, Imana igira ukora ku mutima, ajili yako kwa jina la Yesu Kristo, ubwawe mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, mukozi w'Imana, usihangaike sana ntugire ikibazo na kutafuta watu, no gushaka abantu. wewe ukiwatafuta, wewe nubashaka, wewe ukiwaalika, wewe nubahamagara, watakuja kukusumbua, bazaza kukurusha. Lakini wale ambaye Bwana amegusa kwa moyo, ariko b'Imana yakoze ku mutima, hautawatafuta, ntabwo uzabashaka, lakini wao ariko bo watakutafuta, bazagushaka.
waimbaji abaririmbyi ambao Bwana hajagusa kwa moyo, ab'Imana itarakora ku mutima, wanaleta vita kwa huduma, bazana intambara mu murimo, wanaomba pesa ili waweze kuimba, basaba amafaranga kugira ngo bashe kuririmba, wanaomba pesa ili waweze kupiga kinanda, basaba amafaranga kugira ngo bavuze keyboard. Lakini yule ambaye Bwana amegusa kwa moyo, ari Imana yakoze ku mutima, haleluya, haleluya, hakuombi pesa na amafaranga gusaba, bali analeta pesa zake, ahubwo azana amafaranga ili ziweze kuungana na zako, kugira ngo afatanye na yawe, huduma ya Bwana isonge mbele, kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze. Haleluya. Yule ambaye Bwana amegusa kwa moyo, Bwana yakoze ku mutima, anakutetea, arakuvugira. Halo. Mnasikia maombi tunaenda kuomba? Murumva amasengesho tugiye gusenga. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Ukisoma Biblia, usomye Biblia, utaona ya kwamba Mariamu, uzabona Maria alikuwa katika hali ambayo sio ya kawaida. Yari ari mu bihe bidasobanutse. Jambo la kwanza, icyambere, alipata ujauzito, yari yasamye inda kwa miujiza, mu bitangaza. Ni jambo ambalo watu walikuwa hawajasikia, ni ikintu abantu batumva. Na wakati huo, kandi icyo gihe, msichana akichukua mimba hivyo, iyo umukobwa yasamaga inda, alikuwa anapigwa mawe hadi kufa, yatererwa amabuye hadi apfuye. Haleluya. Hata wakati Yusufu, nigihe Yosefu alisikia kwamba Mariamu yuko na ujauzito, nigihe yumvise ko Maria yasamye, Biblia inasema ya kwamba Biblia ivuga yuko alitoroka, yarahunze bila kumwambia, arahunga atamubwiye. Ni Mungu peke yake, ni Imana yonyine, alituma malaika wake, watumye malaika wiwe kumuongelesha, ngo amuganirize, na kuweza kumuelewesha, no kumusobanurira, na kumwambia kwamba aramubwira ngo arudi kwa Mariamu, asubire kwa Maria, kwa maana kile Mariamu amemwambia, ukiche Mariamu yamubwiye, ni kweli kimetoka kwa Mungu, ukuri cyari kivuye ku Mana. Haleluya. Watu wawezi wakakuelewa, abantu ntabwo bagutahura, isipokuwa Mungu kuwaelewesha, atari Imana ibasobanuriye. Mwamvugie haleluya aliko. Haleluya. Acha nirudi tena. Reka ngaruke. Hauwezi ukaelewesha mwanadamu. Ntushobora gusobanurira umwana w'umuntu. Mungu peke yake, Imana yonyine, ndiye anaweza kaelewesha. Ntushobora kugusobanurira. Yosefu akamtoroka, yanga umugore we, sababu alichokisikia kwa Mariamu, kuko icyo yari yumvise kuri Maria kinapita fahamu ya mwanadamu, cyari kirenze ubwenge bw'umwana w'umuntu. Lakini Mungu ariko Imana akamkuta mahali ambapo alipo, isangaho Maria ari. Si Mariamu, Yosefu, si Mariamu amemtafuta, ntabwo ari Maria agiye kumushaka, hapana, oya, lakini Mungu, ariko Imana. Haleluya. Mahali ambapo Yusufu alipo, ahantu Yosefu yarari, amejitenga na Mariamu, yari yabenze Maria. Mungu akasema haiwezekani, Imana iravuga ngo ntibishoboka, wewe umeletwa kwa maisha ya Mariamu, wewe wazanywe ku buzima bwa Maria, ni lazima hiyo vita, ni ngombwa iyo ntambara uweze kupambana nayo, ugende kurwane nayo. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Haleluya. Ilikuwa ni jambo ngumu sana, byari ibintu bikomeye cyane kwa Mariamu, kuri Maria, watu hawakumuelewa, abantu ntibamutahuye. Biblia inasema ya kwamba, Biblia ivuga yuko mimba ilipoanza kuinuka, inda itangiye gukura, akaenda kwa Elizabeth. Aja kwa Elizabeth. Halo. Tuko pamoja? Turi hamwe. Akaenda wapi? Aja kwa Elizabeth. Unajua ni kwa nini ameenda kwa Elizabeth? Kubera iki yagiye kwa Elizabeth? Elizabeth na yeye alikuwa na roho, nawe yari afite umutima kama ile ambayo ilikuwa ndani ya Mariamu, nka wa mutima wari uri muri Maria. Sababu na Elizabeth nawe alikuwa na mimba, nawe yari asamye, mimba ya Yohana, inda ya Yohana. Haleluya. Mahali alikwenda, aho yagiye, alikwenda mahali yagiye aho ambapo kuna roho, ahantu hari umutima kama yake, hari umutima nk'uwe cyangwa umwuka nk'uwe. Haleluya. Alipofika kwa Elizabeth, ageze kwa Elizabeth, walipokumbatiana, bahoberanye, zile roho ya wa mwuka, wale watoto babana wakacheza, barakina, wakaongea, baraganira, sababu kubera kilicho ndani ya Mariamu, icyari muri Maria, kimo ndani. Haleluya. Kino munda ya Elizabeth. Haleluya. Ninaomba jioni ya leo, ndasaba uyu mugoroba, haleluya, Mungu akukutanishe, Imana iguhuze na mtu wako kwa jina la Yesu, n'umuntu wawe mu izina rya Yesu. Atakuelewa, arakumva. Bwana Yesu asifiwe. Atasimama pamoja na wewe, azahagararana nawe, atajitoa ajili yako, azitanga kubwawe. Semeni haleluya. Hata wengine wasikuelewi, lakini yeye atakuelewa, kwa maana Bwana atakuwa ameshatengeneza njia, izaba yashizeho inzira. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja kanisa. Turi hamwe torero. Tuko pamoja kanisa. Turi hamwe. Hallelujah. Hallelujah. Tuko na mshirika wetu mmoja hapo nyuma. Afite umukristo wiwe. Daniel, Mungu ambariki. Daniel, Imana iguhe umugisha. Ananijua. Aramuzi. Mimi sinanga shughuli na washirika. We nta kibazo afitanye n'abakristo. Hapana. Oya. Kama unakuja nimbuje kanisani mwitorero umekuja ajili ya Yesu, waje kubera Yesu, haujakuja ajili yangu, ntabwo waje kubwiwe. Hamjasikia? Ntabwo mwumvise. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahabwe icyubahiro. Kama umekuja, nimba waje, umekuja ajili ya Yesu, waje kubwa Yesu. Waliokuja ajili ya Yesu, abaje kubera Yesu, hata kuwe na vita, nubwo haba intambara, hawakimbii, ntabwo bajya bibahunga, wanaipigana, ariko barayirwana. Hallelujah. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Tuko pamoja. Turi hamwe. Aliyeguswa na Mungu ajili ya hii wito, uwakozweho n'Imana kubw'uyu umuhamagaro, hana sababu, na mpamvu agira. Tuko pamoja. Turi hamwe. Yesu kabla azaliwe, mbere yuko Yesu avuka, munifate kiasi, mumwumve neza, tunaenda kuomba, tugiye gusenga, na naamini kwamba Mungu atatutenda vyema. Ndabizi ko Imana itugirira neza, sababu Mungu yuko nyuma ya neno lake, uko Imana iri nyuma y'ijambo ryayo, ili aweze kulitimiza, kugira ngo risohoze. Napenda Mungu sana. Nkunda Imana cyane. Semene haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akachagua mama, atoranywa mama mkongwe, umumama mukuru. Kwa Yesu hakuna sababu, nta mpamvu zihaba. Mama mkongwe, umumama ukuze, Mungu akaweka ndani huduma, Imana ishiramwo umurimo, Mungu akaweka ndani kazi, Imana ishiramwo umurimo ya kumuombea Yesu, yo kumusengera Yesu hadi siku atazaliwa, kugeza igihe azavukira. Mungu hakutafuta kijana, Imana ntiyashatse umusore. Mungu hakutafuta mwanaume, Imana ntiyashatse umugabo. Alitafuta mama kongwe, yashatse umumama ukuze. Haleluya. Haleluya. Wa miaka 84, imyaka 80 na huyu mama tena alikuwa ni mjane, kandi uwo mama yari umupfakazi. Biblia inasema ya kwamba, Biblia iravuga, akakuja kanisani, aza mu rusengero, hakuwahi kutoka kanisani, ntabwo yigeze ava mu rusengero, alikuwa naomba na kufunga, yarasengaga akiyiriza asubuhi, mu gitondo na jioni, na nimugoroba. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Alikuwa naombea nini? Yasengeraga iki? Alikuwa naombea Yesu, yasengeraga Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, kuvuka kwa Yesu, watu wa Yerusalemu, kugira ngo abantu b'i Yerusalemu waweze kuona ukombozi, babone gukira, babone gucungurwa. Haleluya. Hakuchoka, ntabwo yarushye. Huyu mama, uwo mumama, cha kwanza alikuwa ni mjane, icyambere ari umupfakazi, na miaka yake, n'imyaka ye ilikuwa ni mingi, yari myinshi cyane. Ukiona mtu kwa huduma, yurebye umuntu mu murimo, yuko na masababu, afite impamvu, huyo Mungu hajamleta. uwo ntabwo yazanywe n'Imana. Kwa Yesu hakuna mbali, nta kure. Kwa Yesu hakuna sababu ya fare, nta mpamvu ya tike. Kwa Yesu hakuna sababu ya kufungiwa nyumba, nta mpamvu zo gufungirwa inzu. Kwa Yesu haleluya. Haleluya. Yeye bado ni Mungu, kubera ko ari Imana. wakati ambao unafaa, igihe wambaye, wakati ambao unafaa, mugihe ukwiriye, na wakati ambao haufai, igihe kidakwiriye, bado yeye ni Mungu. iwe aguma ari Imana. Ukiona mwimbaji, nubona umuririmbi, yuko na masababu, afite impamvu, basi huyo uwo nguwo Mungu hajamgusa kwa moyo. Imana ntiramukora ku mutima. Ukimuona, numubona, achana naye, mureke, atakusumbua, azakugora, kesho ataenda tu, ejo azagenda tu. Mvugie haleluya ariko. Haleluya. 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 Huyu mama mkongwe, uwo mama ukuze, anafunga na kuomba, yarafungaga agasenga, akiombea jambo moja, asengera ikintu kimwe, na kuomba Baba, avuga ngo Data, tunahitaji mkombozi, turashaka umucunguzi, maadui ni wengi, abanzi ni benshi, vita ni vikali, intambara zirakomeye. Mafarisayo ndio hao, abafarisayo ngabo. Miaka ambayo imyaka Biblia ni ya kushangaza, iratangaje, hakukata tamaa, ntabwo yigeze aruha. Yesu alipozaliwa, Yesu amaze kuvuka, akasikia ndani ya moyo, yumva mu mutima we, ya kwamba kazi yake, umurimo we imekamilika, irarangiye. Akatoka ndani ya kanisa, ava mu itorero, akaita wengine, ahamagara abandi ambao walikuwa nasubiri ukombozi, bari bategereje gucungurwa, akaambia wakati ndio huyu, arababwira ati gihe ni iki. Haleluya. Huyu. Haleluya. Asifiwe. Yesu
Yesu ashimwe. Ninaenda kuomba Mungu agiye gusenga Imana akuletee mtu atuzanira umuntu ambaye Mungu amegusa kwa moyo. Uwimana yakoze ku mutima. Ajili yako kwa jina la Yesu. Kubwawe mu izina rya Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen. Mtu ambaye Mungu amegusa kwa moyo. Umuntu Imana yakoze ku mutima. Hawezi kubali wakufungie nyumba. Ntabwo ashobora kwemera ko bagufungiriza. Akiwa na pesa haiwezekani. Afite amafaranga. Hallelujah. Mwavugie haleluya ariko. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe cyane. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Jioni ya leo uyu mugoroba Mungu akutende vyema. Imana ikugirire neza. Mungu akutende vyema. Imana ikugirire neza. Halo? Tusomee hapa tukienda kumaliza. Dusomeraho turangiza. Tusomee hapa. Dusomeraho. Warumi. Abaroma. Warumi 1. Abarome igice cya mbere. Mstari wake wa 11. Umurongo wa 11. Na mtatusomea Timotheo wa kwanza. Kandi murasoma Timotheo wa mbere. 4 mstari wake wa 14. 4 umurongo wa 14. Ndiyo. Warumi 1 mstari wake wa 11. Abaromu 1:11. Ndiyo. Aha. Rudi tena. Subiramo. Aha. Sikiza sasa. Umviriza rero. Oh, hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe cyane. Paulo anaongea kuhusu ili kanisa. Aravuga kubw'itorero. Akawaambia, arababwira, ninatamani tena kuwaona. Ndifuza kubabona. Ili niweze kuwapa kugira ngo mbahe karama, impano. Oh, hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Paulo alisikia kwamba hili kanisa, yumvise ko iryo torero kuna kile ambacho linahitaji. Hari iki torero likeneye. Na kile ambacho wao wanahitaji nicyo nawe ushaka sio kutoka kwa Mungu. Ntabwo ari ukuva ku Mana. Bali ariko kiko ndani mwake. Ariko kiri muri we. Kwa hiyo anaweza kukipeana. Rero kubw'ibyo afite kugitanga. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe cyane. Hallelujah. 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 Kuna kitu hari ikintu yuko nacho afite, anaweza akakipeana. Ashobora gutanga. Anatamani kuwaona. Arifuza kubabona. Ili aweze kuwapea. Kugira ngo abahe kile ambacho kiko ndani mwake. Icyo afite muri we. Inamaanisha nini? Bivuga iki? Hili kanisa kuiri torero lilikuwa kwa moyo wa Paulo. Byari ku mutima wa Paulo. Kwa hiyo kubw'ibyo alisikia yumvise kuwapea karama. Yumvise kubaha impano za Mungu z'Imana. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Hallelujah. Hallelujah. Acha niwaambie sasa. Reka mbabwire rero. Wale ambaye Mungu ab'Imana amepea mtumishi wa Mungu. Ab'Imana yahaye umukozi w'Imana. Kuwapea karama. Kugira ngo abahe impano. Sio kitu cha kuombea. Ntabwo ari cyo gusengera. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Acha nirudie tena. Reka subiremo. Wale ambaye Mungu amewaleta ab'Imana yazanye katika hii huduma. Muri uyu murimo. Mtumishi wa Mungu. Umukozi w'Imana. Kuwapea baraka. Kubaha umugisha. Kuwapea kile ambacho yuko nacho. Kubahereza icyo afite. Sio jambo la kuombea. Ntabwo ari byo gusengera. Sababu gani? Kubera iki? Aba wako katika sehemu yao. Mbese bari mu kibanza cyabo. Wako katika nafasi yao. Bari ahantu habo. Oh, hallelujah. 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 So, mchungaji umushumba akisikia kuachilia kitu, iyo yumvise kurekura ikintu, anakiachilia wapi? Akirekura hehe? Anakiachilia akirekura kwa wale ambaye Mungu amempea. Kuri babandi Imana yamuhaye. Wale ambao sio wake, babandi batarabe wako na kwao, bafiti wabo.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Sijui kama tuko pamoja. Sinzi ko turi kumwe. Halo. Acha niwaambie kitu. Reka mbabwire ikintu. Mimi kwa huduma sinanga mchezo. We mu murimo nta mikino agira. Kuna mama alikuja kanisani. Hari umumama waje mu rusengero iwe. Hata si mama, ni msichana. Ni umukobwa. Halo. Niseme nisiseme? Sema. Niseme nisiseme? Sema. Tukamaliza ibada. Barangiza amasengesho. Tulipomaliza ibada, barangije amasengesho, akakuja. Araza. Nikamuita. Aramuhamagara. Tukakaa kando. Baricara iruhande. Nikamwambia, kwa nini wewe uko hapa? Aramubaza ngo kubera kuri hano. Akanambia, nimekuja maombi. Ati naje mu masengesho. Aha. Unataka nini? Urashaka iki? Akanambia hitaji ambayo uko nayo. Aravuga ngo umutwara afite. Nikaisikia kama mchungaji. Arayumva nk'umushumba. Nikamwambia hivi. Aramubwira ngo sitakuombea. Sindi bugusengera. Nikaona nashituka. Arikanga. Akanambia, kwa nini pastor? Aramubaza ati kubera iki mushumba? Nikamwambia, aramubwira ngo uko na mchungaji wako. Ufite umushumba wawe. Nenda kwa mchungaji wako. Genda ku mushumba wawe. Akuombee. Agusengere. Na mimi ninao hapa. Nanjye hano nina majukumu yao. Mfite ibyo nkorera banje. Unaweza kosa kuelewa. Ushobora kutabitahura. Yesu mwenyewe akasema. Yesu ubwiwe aravuga. Data abo wampaye. Baba wale ulionipea. Data abo wampaye. Wale ulionipea baba. Bisigura yuko. Inamaanisha. Arabatahawe. Kuna wale hajapewa. Ngo abo wampaye. Wale ulionipea. Wote. Nacho nababwiye. Hakuna kile sijawaambia. Nababwiye vyose. Niliwaambia kila neno. Yababwiye. Aliwaambia. Abo yagize gute? Wale. Abo yahawe. Wale aliopewa. Mwamvugie haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. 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 Impamvu Paulo, sababu za Paulo, yiyumvamo ili sengero, alijisikia ndani kanisa, ni kwa sababu alipewa kanisa hilo. Harizina pastor yaronse ngo mwisi y'umwuka. Kuna neno mchungaji anasema ulimwengu wa kiroho. Mwamvugie haleluya. Semeni haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Yesu nashimwe. Ndamubwira ati twakwakiriye nk'umushitsi. Akasema tumekukaribisha kama mgeni. Ariko gikogwa, lakini hiyo kazi ni gikogwa cyo gukora umwungere wawe. Ni kazi ya kufanya mchungaji wako. Umushumba wawe ni agomba gukora ico gikogwa. Mchungaji wako ndiye anafaa kufanya hiyo kazi. Umushumba wawe ni ugomba kubwira ivyo. Mchungaji wako nenda ukamwambie hayo. Haleluya. Haleluya. Genda umubwire. Nenda ukamwambie. Ni afite ubushobozi. Yeye ndiye akona uwezo. Haleluya. Haleluya. Kurekura umugisha kuri wewe. Ili kuachilia baraka kwako. Yeye ndiye mzazi. Mungu aliyekupea. Sio mimi. Wale Mungu aliyonipea ni hawa. Mwamvugie haleluya. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tulikuwa tunaongea na pastor. Bariho baganira na pastor. Akaniambia neno nzuri. Amubwira ijambo ryiza. Nikafurahia sana. Aranezerwa cyane. Haleluya. Haleluya. Cornelio alipokuwa anaomba. Igihe ariho asenga. Unajua yeye alikuwa ni mtaifa. Yeye ari umunyamahanga. Alikuwa anafanya kazi nzuri. Yakoraga imirimo myiza. Alikuwa na mheshimu Mungu. Yubahaga Imana. Alikuwa anampenda Mungu. Yakunda Imana. Lakini ariko kuna kitu ambacho alikuwa nakosa. Hari ikintu yarabuze. Osemene haleluya. Vuga haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Alikuwa hana kibali. Ntabwo yari afite icyeme. Akiwa katika maombi. Iyo ari mu masengesho. Akiwa katika maombi. Ari mu masengesho. Mungu akamjia. Imana iramuzira. Kupitia malaika. Kuinyuze muri malaika. Haleluya. Haleluya. Lakini akamwambia. Ariko iramubwira. Kuna mtu unahitaji. Hari umuntu ukeneye. Enda mahali ambapo Petro iko. Genda aho Petero ari. Tuma watu Yopa. Ohereza abantu Yopa. Mahali ambapo Petro iko. Aho Petero ari. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Yeye iwe ndio yuko na neno kwako. Wewe ni ufite ijambo kuri wowe. Petro alipoingia. Petro yinjiye. Oh haleluya. Haleluya. Akajua ya kwamba amenya yuko mbingu imemkubali huyu. Ijuru ryamwemeye uwo nguwo. Mataifa Mungu ameyakubali. Mbese amahanga Imana yemeye. Alipoanza kuhubiri. Yashobora kuvuga alipoanza kuomba. Atangiye gusenga. Roho wa Mungu. Umwuka w'Imana. Akashuka. Uramanuka. Akawaingia ndani. Abinjiramo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kubera iki? Roho hajawaingia. Ukubera iki umwuka wera atarinjira muri bo. Lakini akatuma Petro. Ariko atuma Petro akuje
aze yeye ndiye aongee neno. Wabari uvuga ijambo. Ni kwa nini? Kubera iki? Biblia inasema ya kwamba Biblia iravuga yuko Yesu akasema, Yesu aravuga akamwambia Petro, abwira Petro, kwako ngo kuri wowe nitalijenga kanisa, niyo nzubaka itorero, na malango ya kandi kuzimu n'amarembo y'ikuzimu ntabwo kulitikisa. azarinyiganyiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kubw'ibyo Ni Petro wa kuongea neno. Ni Petro kuvuga ijambo. Tumesikia maombi yako, kumvise amasengesho lakini yawe, ni Petro ariko ni Petro wa kutamka neno. ugomba kwatura ijambo. Ni Petro wa kufungua. Ushobora gufungura. Ni Petro wa kunyosha mkono. Ushobora kurambura ukuboko. Asemeni haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. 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 Jioni ya leo uyu mugoroba Mungu akuonekanie kwa jina la Yesu. Imani kwiyereke mu izina rya Yesu. Paulo akasema, aravuga, ninatamani kuja, ndifuza kuza, niachilie karama, kugira ngo ndekure impano. Niachilie karama, ndekure impano, niachilie karama, ndekure impano. Alikuwa anasema hivyo, yavuga gutyo kwa wale ambao Kristo alimpea, kuri babandi Kristo yari yamuhaye. Haleluya. Yule ambao Kristo, uwo Kristo amegusa kwa moyo ajili yako, yaguze ku mutima kubwawe. Haleluya. Haleluya. Anaweza kukupea, ashobora kuguha bila hata hujaomba, utaranasaba. Tusome Timotheo tukienda kumaliza. Tusome Timotheo turangiza. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa mbere 4:11. 4:11. Timotheo wa mbere 4:11. Soma mama, alafu tuombe Mungu. Dusomere hanyuma dusenge Imana. Haleluya. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa mbere 1:14. 1:14. Kuna mwenye amefika? Nihagira udusomera. Ndio. Komeza. Hasubiremo. Rudia. Subiramo kandi. Rudia tena. Kuva ku umurongo waho wa 14. Kuanzia mstari wa 14. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani shime. Hapa tunaona ya kwamba Timotheo, turabona Timotheo, karama ambazo alizokuwa nazo, impano yari afite muri we, alizipewa, yarazihawe na viongozi n'abayobozi. Halo? Inamaanisha nini? Bivuga iki? Huyo Timotheo, kuna mahali ambapo alikuwa, haraho yarari, kuna sehemu ambapo alikuwepo, hari ahantu yarari, na hiyo sehemu aho hantu ni ya watu ambao walioitwa na Mungu, na ahantu habahamagawe n'Imana. Yusomye Biblia, utaona kwamba Paulo, urabona ko Paulo alikuwa anamuita Timotheo mwanake, yaramuhamagaraga ngo mwana wanje. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Ukisoma Biblia, yusomye Biblia, utaona kwamba Paulo akimwambia Timotheo, ubona ko Paulo abwira Timotheo, ukifunza ngwe kwiga, usifunze mengine, ntukigishe ibindi, ufunze yale ambayo wigishe bya bindi uliyoyasikia kwangu, ibyo wanyumvanye. Ni kwa nini? Kubera iki? Paulo alijua ya kwamba Paulo yamenye yuko Timotheo alimpewa kama mwana, yamuhawe nk'umwana. Kwa hiyo Timotheo, kubw'ibyo Timotheo anastahili kuwa na roho, agomba kugira umutima ambayo uko ndani ya Paulo, uri Paulo. Hastahili kuwa na roho nyingine, agomba kugira uwundi mwuka. Wale ambao babandi Mungu aliwakutanisha, abimana yahuje, wana roho moja, bafite umwuka umwe. Haleluya. Haleluya. Usiku wa leo tunaenda kuomba Mungu. Iri joro tugiye gusenga Imana. Mungu aguse moyo wa mtu. Imana ikore ku mutima w'umuntu. Ajili ya hii huduma. Kubw'uyu murimo.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Semeni hallelujah. Sema hallelujah. Semeni hallelujah. Vuga hallelujah. Semeni hallelujah. Hallelujah. Semeni hallelujah. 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 Acha niwashuhudie kiasi. Reka abahuhamya gato. Alafu tuombe Mungu. Hanyuma dusenge Imana. Halo. Niseme nisiseme? Avuge ntavuge. Mimi nilianza huduma. We atangiye umurimo. Ni wakati ambao si rahisi. Ya utangiye mu bihe bikomeye. Halo. Tuko pamoja? Turi kumwe. Nikafikiria nifanye haje. Aribaza ngo agire gute? Nikatafuta kazi. Ashaka kazi. Kazi ya kinyozi, sema kinyozi. Akazi ko kogosha. Nije mpastori wa mbere nagiye muri kinyozi. Yeye ndiye mchungaji wa kwanza kufanya kinyozi. Nikanunua piano. Agura piano ya 72,000. Y'ibihumbi 70 kutoka kwa kazi ya kinyozi. Kubivuye mu kogosha. Nikanunua speaker 2. Agura speakers 2 ya 50,000. Y'ibihumbi 50. Nikanunua mixer ya 20,000. Agura mixer y'ibihumbi 20. Kwa pesa ambayo natoa kwa kinyozi. Mafaranga yogosheye. Acha niwaambie. Reka babwire. Huduma sio jambo rahisi. Umurimo w'Imana ni ikintu kitoroshe. Ukiona mtu yuko na masababu kwa huduma. Nubona umuntu afite impamvu mu murimo w'Imana. Ujue kwamba hajaitwa. Uzamenye ko atahamagawe. Halo. Tuko pamoja. Nilikuwa nalipa yajaga yishura nyumba yangu ya kuishi. Inzu yo kubamo pamoja na renti ya kanisa. Na renti y'urusengero. Ilikuwa si jambo rahisi. Ntabwo byari byoroshye. Nilikuwa silali sababu ya huduma. Kubera ko ntiyaryamaga kubera umurimo. Hallelujah. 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 Wakati wa corona, igihe cya corona, nilienda Burundi. Yagiye Burundi kumzika mama, alikuwa amefariki. Mama we yari yapfuye. Nilipofika kwetu, agezi wabo, corona ikaingia. Corona ihita yinjira. Kwa hiyo milango ikafungwa. Imiryango itifungwa. Boda zikafungwa. Imipaka irafungwa. Kanisa huku zikafungwa. Amatorero barayafunga. Na zilifungwa kandi zafunzwe, lakini tukaendelea kulipa. Ariko bakomeza kuishura. Nikiwa huko ari hariya na mashida mengi, n'ibibazo byinshi. Pesa zimekwisha, amafaranga yashize sababu ya matanga ya mzazi. Kubera guhamba mama we. Nikapigiwa simu tena. Arahamagarwa. Wakanambia kanisa inafungwa. Baramubwira ati n'urusengero bararufunze. Wanahitaji pesa. Bashaka amafaranga. Nilikuwa na kakitu kangu. Yari afite akantu ke. Ikabidi biba ngombwa nikauze. Biba ngombwa ko akagurisha. Na marafiki wakaniunga mkono. N'ishuti ziramufasha. Nikalipa renti hapa ya miezi 3. Yishura amezi 3 hano y'urusengero. Nikiwa tu huko nyumbani. Ariyo mu rugo. Nikasikia nachoka. Yumva ararushye. Nikaomba Mungu. Asenga Imana. Usema kuomba Mungu. Vuga gusenga Imana. Hallelujah. Hallelujah. Mungu akanambia. Imana iramubwira. Mtumishi wangu. Mukozi wanje. Ninaenda kukukutanisha. Ngiye kuguhuza. Na wakubwa. N'abantu bakuru. Na wewe uwe mkubwa. Na ube mukuru. Oh, semeni haleluya. Vuga haleluya. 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 Nipo mahali nimetoa neno hili. Hari ahantu yakwira jambo. Lakini sasa nikaanza kufikiria. Atangira kwibaza. Ni nani huyu Mungu atanikutanisha na yeye? Ni uwuhe muntu ukomeye Imana izampuza nawe? Ni China. Ni Umushinwa. Ni Muamerika. Ni Umunyamerika. Ni munani? Ninde? Akili yangu ikachoka. Ubwenge bwe buraruha. Nikangojea. Arategereza. Nikakosa. Arabura. Ikabidi nitoke nyumbani. Ava mu rugo. Nirudi huku kwa huduma. Agaruke hano ku murimo. Kanisani hakuna watu. Mu rusengero nta bantu. Lakini mimi ariko we nasikia ni kama nachomwa. Iwe yumva ari gusha. Umukristo ni ule ambaye ni wa wundi moyo wake uko na kiu. Umutima ufite inyota wakati wote. Gihe cyose. Siku ya kwanza umunsi wa mbere nilikuja kwa kanisa, yaje mu rusengero, nikaomba Jumapili nilikuwa peke yangu. Yasenze ku cyumweru ari wenyine na mlango ukiwa umefungwa. Umuryango ufunze. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka siku hiyo. Waribuka uwo munsi. Haya, semeni haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Mama mmoja, umumama umwe, sitamsahau, ntabwo yamwibagirwa, akanipigia simu, aramuhamagara, akanambia pastor, amubwira ati pastor, unaitwa fulani? Witwa kanaka. Nikamwambia ndio. Avuga tego. Akanambia kuna grupe, ati hari group ya wachungaji wa Burundi, y'abakozi b'Imana bo mu Burundi,
wako Rwanda, bari mu Rwanda, wako Uganda, bari mu Bugande, wanataka kufungua na hiyo grupe hapa, bashaka kufungura hiyo grupe hano muri Kenya. Akaniuliza, kweli wewe ni mchungaji? Aramubaza ati koko wari umushumba? Nikamwambia ndio, mimi ni mchungaji. Aravuga ati nibyo ndi umushumba. Akanambia leta vitambulisho. Atizana ibyangombwa. Nikampea vitambulisho. Amuha ibyangombwa. Akanambia ndio, nimeona wewe ni mtumishi wa Mungu. Aravuga ati nabibonye kuri umukozi. Kwa hiyo kubwibyo naweza nikakuweka kwa hiyo grupe. Nshobora kugushira muri iyo grupe. Nikamwambia sawa. Aravuga ati sawa. Nilikuwa na mtumishi mwingine hapo tu. Yari afite undi mukozi aho ngaho. Baada ya dakika 2 nyuma y'iminota 2 nikajipata kwa grupe. Yifata muri yisanga muri grupe. Nikasema acha nitizame. Aravuga ati reka ndebe. Labda kuna wale ambao unaweza kuwa na familia. Birashoboka ko haramo nahurira namo nabo mpaka. Nilipoingia huko, amaze kwinjira iyo, nikaona kijana mmoja. Abona umusore umwe. Kitambo alikuwa bado hajaokoka. Yaratarakizwa. Nilikuwa nikimhubiria. Yajyaga mubwiriza. Nikamuona, aramubona, nikashituka. Arikanga. Anavaa kama wachungaji.